Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlerle korna yapımını öğreteceğim. Ee, Hemen bitirmek istiyorum çünkü bu bunu üçüncü çekişim. Yani ilkinde dosyalar karıştı, ikincinde hızlandı. Neyse, tamam. İlk önce sound diye bir dosya açıyoruz masa üstüne, sonra track. Sonra şimdi gerekli olan base dosyamız. Benim base dosyam burada. Tamam. Base dosyasından sound dosyasını bulmamız lazım. Sound dosyam nerede? Sound dosyası. Evet, buradan track. Ben de Euro 6'ya yapacağım. Bunu böyle yapıyorum, tamam. Track. Bunun içine direkt yapıştırıyorum. Hadi. Hadi, ne kadar yavaşsın, hadi. Arkadaşlar, basit çıkarmayı yarın yapacağım. Yarın diyeceğim. Bir de yapacağım. Basit'in yanında o plakayı dorse editlemeyi izleyenler bilir. O plakayı nasıl yaptım onu da göstereceğim. Ya yarın gelir ya da yetiştirebilirsem bugün gelir. Ya ben yine bugün çekerim de size yarın gelir. Tamam arkadaşlar. X'li int içinde sadece horn loop kalacak. Geri kalan dosyaları siliyoruz. Evet, eminim taşıyacağım. Tamam, böyle. Tamam arkadaşlar, bunda da horn loop kaldı. Yeter artık, ben şunu boşaltacağım. Bir sürü 421 lira var. Tamam. Şimdi yapalım. Arkadaşlar, internetten bir tane korna indirin. Ben bunu indirmiştim ilk video için. Bunu kullanacağım yine. Şimdi gerekli olanlar Format Factory. Direkt base dosyası için Format Factory arkadaşlar. Alta linki koyacağım zaten. Format Factory. Nasıl indireceksiniz, ne yapacaksınız falan filan. İnternet. Hadi. Evet, geldi şimdi. Direkt kornayı alıyorum. Böyle. Geç bunu. Alta geliyoruz. Tüm OGG. Tamam. Başla. Zaten çok az sürüyor. Teyzeden geliyor arkadaşlar ses. Kusura bakmayın. Tamam. Benim çıktı klasörüm burada. Şimdi arkadaşlar şunun üstüne tıklıyoruz. Yeniden adlandır. CTRL C yapıyoruz. Ve yapıyoruz. İşte. Yeniden adlandırdan silmek istemiyorum. Yeniden adlandırdan aynı isim yapıyoruz. X'de hayır. Bu galiba benim aklım işte. Kopyalayayım onu. X. Evet. Ya yapıştır işte kardeş. Şuraya ben bir yapıştırayım ya. Yapıştırdım. Tamam arkadaşlar, şimdi bitti. Şimdi geldik zurnanın zart dediği yere. Geldik. Şimdi SCS yapacağız. Yani moda çevireceğiz bunu. Bu zip olacak, bu depolu olacak. Bununla oynamayacağız. Geri kalanla oynamayacağız. Ben adını video deneme yapacağım. Video deneme nokta SCS. Tamam arkadaşlar, tamam diyoruz. Ve tamam. İşte şeyimiz hazır. Arkadaşlar, bir de gerçekçi olması için bir 2 saniye hadi bekleme süresi olur ama bir şey diyemem. Ama arkada konuşma olmasın yani. O sizin tercihiniz de, arkada konuşma olmasın. Gerçek korna istiyorsanız. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Benden bu kadar şey. Görüşürüz.